Seyr-i Âlem ekip olarak bugün Bingöl'deyiz. Bingöl'ün Solhan ilçesinde bulunan Yüzen Adalar'a getirdim sizi. Yüzen Adalar'ın özelliğine gelince gölün derinliği yaklaşık 50 metre kadar. Aslında gerçek bir krater gölü olmamakla birlikte gölün tabanındaki bataklık bitkileri binlerce yıl kökleri birbirine böyle kemikleşerek bir oluşum meydana getirmiş. Organik bir kütle ve bu 3 adacığa dönüşmüş. Adacığın üzerinde ağaçlar ve farklı bitkiler var ve dikkat ederseniz gölün kenarındaki bitki yapısıyla adanın üstündeki bitki yapısı tamamen farklı ve bu yüzen adalar rüzgarın yönüne göre yer değiştiriyor. Yani sürekli hareket halinde. Sabah bir tarafta gördüğünüz adayı ilerleyen saatte gölün bir başka tarafında görebiliyorsunuz. İşte bu yüzden Bingöl'de bulunan Yüzen Adaları tüm dünya bilir.